Shalom, salam damai sejahtera bagi kita semua. Pulungen si kelengi Tuhan, si jadi renungenta i bas wari enda, ibuat i bas Daniel 6 ayat 1 seh 10, bagenda nina Kata Dibata. Daniel i bas lubang singa. Mehuli iakap Darius ngangkat 120 gubernur si nitugasken i belang-belang kerajanna. Tambah si e, iangkatna Daniel ras dua kalak si deban jadi wakilna mperdateken pendahin gubernur-gubernur e. Minter teridah pendahin Daniel ndauh ulin asangken wakil-wakil raja si debanna, bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e. Erkiteken si e, ersura-sura raja ngangkat ia jadi wakilna ngaturken kerina kerajan. Kenca bage wakil-wakil raja si debanna, bage pe gubernur-gubernur e erpala-pala ndarami kesalahen Daniel i bas ia ngaturken kerajan e. Tapi la datca, sebab Daniel terteki i bas pendahinna janah la lit sitik pe ibahanna si salah si la bujur. E maka nina kalak ndai sapih-sapih ia, "Labo banci si dat dalanna ngaduken Daniel seakatan arah aturen agamana." E maka lawes kalak ndai ngadap raja, janah nina, "O Raja Darius, rasa lalaplah kam nggeluh. Kerina kami si ikut ngaturken kerajanndu enda, wakil-wakil raja, gubernur-gubernur, ras wakil-wakil gubernur, bage pe pegawai-pegawai si deban, enggo ersada ukur maka ipedaratndu min sada perentah si arus ipatuhi. E me kidekah 30 wari, la banci ise pe mindo kai-kai pe man dibata-dibata ntah pe man manusia seakatan man bandu saja. Ise si ngelanggar perentah enda, iambekken ku bas lubang ian singa. Dage ipedaratndulah perentah e, jenari tamaken capndu i je maka perentah e enggo esah jadi undang-undang Medi ras Persia si lanai banci iobah-obah." Maka itamaken Raja Darius capna i bas perentah ndai. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo iesahken, mulih ia ku rumahna. I datas loteng rumahna e lit sada kamar. Das loteng rumahna e lit sada kamar jendelana ngalak kempak Jerusalem. Bagi semalna erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Amin. Terjeng jenda si jadi bahan renungenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Dibata i bas wari enda, kita banci bengket ku bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peduaken enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, sada paksa lit sada peserta konferensi i bas sada gereja i Nebraska, ibereken balon-balon si isina gas helium. Ertina balon enda banci kabang cukup tinggi. E maka, bas pertengahan acara, ipindoken pembawa acara maka peserta e kerina melepaskan balon-balon e i tengah-tengah kebaktin. E maka, kerina ia ngelepasken balon ndai alu dem keriahen ukur. E maka ilanjutken acara-acara. Kenca dung acara-acara ndai, sada persada balon si membumbung tinggi, sada persada kemudian semakin lama semakin menurun. Balon-balon ndai la bertahan lama. Memang ibumbungken dengan sukacita, tapi kai si mendukung balon ndai banci kabang, e me kap hal-hal secara material, bukan secara rohani. Perpulungen si kelengi Tuhan, puji-pujin persembahenta memang erkiteken keriahen ukurta nandangi Dibata si enggo mereken keleng atena man kita manusia. Tapi mekatep, puji-pujinta enda erkiteken hal-hal materi si banci ialoken kita, erkiteken keleng ate si banci teridah. Ertina puji-pujin e lit, persembahen e lit, ersembah man Dibata e banci silakoken erkiteken dukungan-dukungan material si lit i bas kita. Tapi kenca hal-hal material ndai sada persada berkurang, hal-hal pendukung ndai sada persada urak i bas kegeluhenta, selaku jabu kalak si erkiniteken, si ngenanami sada pergumulen mekatep puji-puji ndai lanai lit, puji-puji ndai lanai nggeluh i tengah-tengah jabu selaku kalak si erkiniteken. Perpulungen si kelengi Tuhan, bahan renungenta i bas wari si sendah enda, e mekap kisah sekalak si mulai kin kitik-kitikta nari, mulai kita sekolah minggu, rusur jadi bahan pengogen, rusur jadi ilustrasi, ntah pe bahan-bahan khotbah i bas sekolah minggu. Kisah Daniel masuk ke kandang singa enda rusur kal jadi bahan renungen tupung kitik-kitik nari seh paksa genduari. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas paksa si e, adi sieteh uga perbahanen Daniel, uga sepak terjang Daniel, uga pendahin Daniel si ipujiken Darius, erkiteken memang Daniel enda secara, ya, jasa, secara perbahanen, secara pendahin, ia me sekalak si kin melebihi pejabat tinggi dan wakil raja bas paksa si e. Sebab ia banci mengurusi kerina kerajaan si pimpinna, janah Darius lanai latih akapna guna ngurusi dahin-dahin administrasi kerajaan bas paksa si e. Sebab enda enggo itangani sekalak Daniel. Tapi kai si jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, adi siidah nterem kal kalak si ercian ate nandangi kai si enggo ialoken Daniel bas paksa si e? E maka, bas paksa si e iupayaken, ya, ilakoken usaha-usaha guna banci pedabuhken Daniel i bas jabaten si enggo ialokenna bas paksa si e. Perpulungen si kelengi Tuhan, kai maka banci bage kal ia cemburuna nandangi Daniel? Janah kai si ilakokenna erkiteken rasa cianna nandangi Daniel? Ia erbahan sada taki pacik, ya. Erbahan sada runggun kitik-kitik, runggun si la mereken kekelengen, runggun si la mehuli bas paksa si e. Sebab bas paksa si e ibahanna, ya, sada rayuan nandangi Raja Darius, segelah banci min ipedarat Raja Darius e sada hukum, sada aturen, gelah banci Daniel enda terjebak i bas aturen si ibahan Raja Darius. Perpulungen si kelengi Tuhan, bas paksa si e, Raja Darius secara kemanusiaan, adi enggo kenca ipuji-pujiken, enggo kenca isembah-sembah, apalagi ipake me dirina jadi, ya, tokoh si isamaken ras dibata-dibata bas paksa si e, melambung tinggi Darius, janah ia setuju nandangi rayuan-rayuan kalak si ercian ate nandangi Daniel bas paksa si e. E maka ibahanna sada aturen, icapna ka alu cincinna, janah e imomoken ku belang-belang daerah kerajaan Raja Darius bas paksa si e. Perpulungen si kelengi Tuhan, erkiteken Daniel memang menjadi orang yang dekat dengan Raja Darius, la akapna mesera ndatken berita kerna kai si enggo ibahan Raja Darius erkiteken pengajuk-pengajuk kalak si lit i bas paksa si e. E maka, amin kin pe bage, Daniel la terpengaruh. Daniel kalak si patuh nandangi persembahenna, nandangi ibadahna, pertotonna man Dibata. Daniel tetap setia. Amin kin pe enggo ietehna maka erkiteken kinitekenna, erkiteken ersembah man Dibata e melanggar aturen si mbaru ipedarat Raja Darius, tapi labo ia nggit terpengaruh nandangi situasi, tapi tetap ia setia ersembah man Dibata, bagi biasa ia setia ersembah man Dibata si isembahna. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi bas kegeluhen kalak Jahudi, bas paksa perpadanen si ndekah, lit dua ibadah harian, e mekap ibadah harian Shema ras ibadah harian Tefila. Artina, adi ibadah Shema ilakuken dua kali sehari, adi ibadah harian Tefila enda ilakuken tiga kali sehari. Jadi lit dua pola i bas peribadahen, yakni ibadah kurban si ilakoken i bas karaben wari, e maka lit ka ibadah-ibadah i bas pertoton si ilakoken lima kali. Jadi pertoton e me sada bentuk kesetian nandangi kai si jadi kiniteken. Jadi dalam pertoton, i bas doa, Daniel pe berkoneksi secara langsung ras Dibata si isembahna. Dibata si Maha Kuasa, Dibata si mada kegeluhen, Dibata si la ersibar gegehna, Dibata si engkelini. Seh maka i bas peribadaten Daniel, amin kin pe enda bertujuan untuk membunuh Daniel, amin kin pe erkiteken si e ia ijebak jelma si nterem, tapi ia tek nandangi kai, nandangi ise si isembahna bas paksa si e. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, tema pekan keluarganta i bas wari si sendah enda, e mekap ersembah i bas jabu. Mungkin bagi kata kami ndai lit rusur tantangen, lit rusur perbeben, lit rusur si menghalangi si jadi rintangan i bas kita ersembah. Min adi kita mengkhususken sada waktu banci jadi mesera siakap erkiteken dahin-dahin i tengah-tengah jabu, atau adi min sibahan waktu ersembah i tengah-tengah jabu ertina ada usaha, ada pekerjaan yang harus dihentikan sehingga mengurangi pemasukan. Tapi bagi kai si ibahan Daniel, Tuhan tetap engkelini ia. Tuhan tetap mereken man bana keselamaten erkiteken kesetianna ersembah man Dibata. Ula bagi balon si isina gas helium ndai, si erbahanca kita banci surut erkiteken kebenen hal-hal material, tapi semakin melambung tinggi erkiteken isina e mekap gegeh si ibereken Dibata man banta sekalak-sekalak. Dibata si masu-masu kita kerina, Dibata si masu-masu katana. Amin.